Perlu ngoni tau, corona so di tahap sangat-sangat berbahaya skali. So puluhan ato ratusan ribu bahkan de pe korban yang meninggal. Sementara yang terinfeksi so pe banya. Jadi minta tolong baku hargai akang apa itu pemerintah ada bilang pa ngoni. Jangan dulu kaluar-kaluar kalu nda perlu, jangan dulu bakumpul kalu nyanda ada kepentingan. Deng jang maniso mandi pante kalu ngoni nyanda kabal dengan tu panyaki-panyaki. Karna ada yang kumabal stel-stel jago kong bilang mandi aer pante tu dia de pe obat for corona. Ngana pe nene moyang ubi deng ngana, tai balao. Kalu kwa ngana hidop sandiri, bole jo. Kong nyanda minta-minta ngana tajangke deng ini virus, kong karna ngana pe kumabal, orang laeng tajangke karna ngana, bagimana? Inga ne, samua memang kuasa Tuhan torang mo dapa panyaki. Cuma, Tuhan lei ada kase pa torang yang de pe nama ontak for bapikir. Jangan itu ontak cuma prong sama deng hiasan pohon Natal. Nanti berguna pas Natal. Jadi tolong, tetaplah hidop walau nyanda berguna.